Sy'n nesau i'r platfform 1 yw gosonau 2-3 wedi pimp o'r glwch trafnidiaeth Cymru i adeg gyfad. Yn dalw ym Hebre a Fort Tywyd, Cydweli, Llanwrtyd, Cardiff Central, Gwynedd Dal, Rhwng Derwen, Claddyson Road, Milford, Johnson ac adeg gyfad. Platfform 1 am y gosonau 2-3 wedi pimp o'r glwch trafnidiaeth Cymru i adeg gyfad. Mae Cydweli, I'm
Thank you.
Cardiff wedi mynd I sanctor drwy trafnidiaeth Cymru I Gaerfyrddin a galw am Enfre a Fortywyd, Cydweli, Llanwrtyd a Gaerfyrddin. Paxton un am y gwasanaeth Cardiff wedi mynd I sanctor drwy trafnidiaeth Cymru I Gaerfyrddin. Mae Cydweli a Llanwrtyd yn orsafod ar orsaf gas. A dylai teithio'r dosafod hyn o unig tocynwyr ar y tri I gael un gwasanaeth I aros I dyfodd I'r bod o'r iar y tri. Train now approaching platform 1 is the 1834 Transport Company service to Thank you.